Así crecimos muchos de nosotros, sin lujos pero bien felices. Por los que nos crecimos así y no nos da pena decirlo. Nunca olvides de dónde vienes por si te toca regresar. ¿Cuántos se sienten orgullosos de ser de campo? Me va a llevar la tristeza. Mis niñas. Tanto pensar en ti. Ya me duele la cabeza, Dios apiádate de mí. Me va a llevar la tristeza. Esos